Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. InsyaAllah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Ummul Barahin karangan Al-Imam As-Sanusi dalam ilmu aqidah. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan Allah mengabulkan segala hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyampaikan kita di dalam bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah taala seperti biasa, sebelum ini kita masuk kepada pengajian kita yang seterusnya, kita melakukan sedikit ulang kaji atas apa yang kita membicarakan sebelum ini. Dan ini merupakan perkara yang sangat penting sekali, yang menjadi kemusykilan ini pada zaman yang kita hidup ini sekarang ini, iaitu berkenaan dengan menifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan benda-benda yang mustahil bagi Allah, ataupun yang ada kesamaan dengan makhluknya. Maka dalam Islam tidak dibolehkan bagi seorang muslim untuk beriman dan menifatkan Allah Subhanahu wa taala dengan mana-mana daripada sifat makhluk. Maka segala sifat yang ada pada makhluk wajib kita menafikan bagi Allah. Ini kaedah, seperti mana ulama kita dalam ilmu aqidah mengatakan, kullu ma khatara fi balik fallahu khilafu dhalik. Yani setiap perkara yang terlintas dalam fikiran kamu tentang Allah, maka Allah tidak begitu. Sebab akal manusia tidak dapat sampai kepada memahami hakikat zat Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga kita ada perkara ini yang diriwayatkan, tafakkaru fi khalqillah wala tafakkaru fi dhatillah. Maka buatlah tafakkur kepada ciptaan-ciptaan Allah Subhanahu wa taala, dan janganlah kamu bertafakkur akan zat Allah. Fatahlak, maka kamu akan binasa. Maka kita sebagai seorang muslim wajib kita memahami firman Allah Subhanahu wa taala, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir, iaitu tidak ada sesuatu yang sama dengan Allah Subhanahu wa taala daripada ciptaannya. Maka Allah ini maha mendengar lagi maha melihat. Jadi saya ringkaskan apa yang saya membicarakan pada minggu yang lepas. Maka di sini penulis apabila membicarakan tentang mukhalafatul hawadis, maka mukhalafatul hawadis seperti mana kita mengatakan sebelum ini, yakni Allah tidak sama dengan hawadis. Hawadis dia adalah untuk ciptaan, sesuatu perkara yang wujud setelah ketiadaan. Maksudnya dia diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka opposite-nya ataupun kita mengatakan sebaliknya, dia adalah mumasalah lil hawadis. Ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Mumasalah maksudnya ada kesamaan dengan hawadis. Ini adalah mustahil bagi Allah. Seperti apa? Dia memberikan misal, bi an yakuna jirman, iaitu seperti satu orang beriman bahawasanya Allah itu bertubuh. Ini adalah mustahil. Makhluk bertubuh, manusia bertubuh. Begitu juga dengan malaikat, begitu juga dengan jin dan sebagainya. Badan yang mengambil tempat dan sebagainya. Maka ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Subhanahu wa taala tidak boleh disifatkan dengan tubuh, dan tidak boleh disifatkan dengan mengambil tempat. Mengambil tempat. Tiap-tiap benda yang bertubuh mengambil tempat. Ini telah saya membicarakan juga pada minggu yang lepas. Antum boleh lihat kepada recording yang ada. Dan begitu juga mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala sesuatu yang dikenali sebagai arat. Arat ini adalah ada seperti sifat. Maka Allah Subhanahu wa taala dia ada zat dan sifat. Dia bukan setakat arat sahaja. Arat ini adalah sifat bagi makhluk. Maka kalau sekiranya Allah Subhanahu wa taala itu arat, maksudnya dia memerlukan sesuatu untuk berhinggap kepadanya, maka ini adalah mustahil. Wa yakun fi jihatin lil jirmi, maka Allah tidak bertubuh. Maka dengan itu kita menafikan Allah itu berbadan, kita menafikan Allah itu bertubuh, dan kita menafikan Allah itu berarah. Sebab tiap-tiap benda yang bertubuh berarah. Di sini penulis ini mengatakan fi jihatin. Allah Subhanahu wa taala tidak dirangkumi dengan jihad. Dan ini seperti mana Al-Imam Tahawi mengatakan, tanazzaha anil jihati sit. Allah Subhanahu wa taala dia kita mengatakan tidak dirangkumi dengan arah yang 6. Ini seperti mana Imam Tahawi mengatakan dalam aqidah yang Tahawiyah, kasairil mubtada'at. Allah tidak sama dengan sa'il mubtada'at, iaitu segala yang diciptakan. Maka makhluk ini ada arah,
Allah tidak ada arah. Makhluk ini bertempat berbadan, Allah Subhanahu wa taala tidak bertempat ini dan yakni berbadan. Au yataqayyad bimakan, yakni Allah ini dia tidak berada di sebuah tempat. Yakni ini adalah daripada kita lihat ini fahaman kaum ini mujassimah musyabbihah, yang mana mereka mengatakan Allah Subhanahu wa taala bertempat di atas arash. Allah Subhanahu wa taala bertempat ini di langit. Dan apabila ditanyakan kepada mereka kenapa mereka mentakwilkan ayat yang mutasyabihat dengan takwilan yang batil, seperti mana ayat yang Al-Quran Allah mengatakan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, maka mereka memberikan takwilan istawa maksudnya jalasa. Sedangkan ini tidak ada ulama kita yang mu'tabar Ahlus Sunnah ini wal Jamaah daripada ulama ini 4 mazhab yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala bertempat ini di atas arash. Yang dimaksudkan dengan ayat ini adalah Allah duduk di atas arash. Tidak ada kecuali Mujassimah. Mujassimah yakni golongan yakni yang mengatakan Allah itu berjisim. Allah itu berjisim dan Allah itu bertempat dan Allah itu berarah. Dan mereka mengatakan ini adalah akidah yang benar. Barang siapa yang tidak beriman dengan fahaman ini, maka dia telah keluar daripada agama Islam dan sebagainya. Dan yang menjadi masalah zaman sekarang adalah fahaman ini wujud dalam masyarakat kita. Jadi ramai orang awam ini terberdaya dengan fahaman ini disebabkan kita tidak memahami bahasa Arab, apa yang dimaksudkan dengan perkataan ini istawa, dan kita balik kepada terjemahan orang yang menaburkan fitnah seperti ini. Maka banyak orang awam ditakuti dengan perkara seperti ini. Sebab tak ada orang takut semua orang ini takut nak terkeluar daripada agama Islam. Jadi ditakut-takutkan orang awam mengatakan barang siapa yang tidak mengatakan Allah itu di langit maka dia telah kafir. Maka ini adalah perkara yang menjadi daripada fitnah yang besar pada zaman yang kita hidup pada hari ini. Jadi apabila kita balik kepada kalam para ulama kita, saya minggu lepas saya ada post apa yang disebutkan oleh Al-Imam Abu Hanifah, apa yang disebutkan oleh Imam Syafi'i. Mereka mengkafirkan golongan ini mengatakan Allah itu bertempat dan Allah itu bertubuh. Dan begitu juga Al-Imam Ibn Hajar Al-Haythami dalam kitabnya Manhajul Qawim. Kita boleh membicarakan beribu ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah daripada Asy'ariyah dan Maturidiyah tentang perkara ini. Maka sebagai pelajar bagi ilmu akidah, perlu kita berjaga-jaga supaya kita tidak terjebak di dalam fahaman ini. Maka masalah mereka kaum Mujassimah ini adalah mereka menggunakan Al-Quranul Karim, dan masalah ni bukan Al-Quran. Kita beriman kepada semua ayat dalam Al-Quran. Allah mengatakan dalam Al-Quran Ar-Rahman 'arsy istawa. Kita mengatakan Ar-Rahman 'arsy istawa. Cuma apakah yang dimaksudkan dengan perkataan yang istawa? Sebagian ulama kita mengatakan yakni apa yang sesuai bagi kebesaran Allah Subhanahu wa taala, tanpa meletakkan makna yang membawa kepada kesamaan kepada hawadis. Sebagian ulama yang lain menafsirkan, mengatakan perkataan ini istawa sebab selepas itu Allah mengatakan yudabbirul amr. Jadi maksud daripada istawa di sini adalah Allah Subhanahu wa taala telah menyempurnakan pentadbiran bagi arashnya dan bagi makhluknya. Ada sebagian ulama mengatakan yang dimaksudkan dengan istawa adalah istaula, yakni Allah Subhanahu wa taala dia maha berkuasa atas arash. Ini bukan maksudnya dia berada di atas arash, tetapi dia maha berkuasa atas arash, sebab arash itu adalah ciptaannya. Maka kita tidak boleh mengatakan Allah duduk di atas arash, na'udzubillah min zalik, ataupun Allah Subhanahu wa taala berada di atas arash. Sebab kaum Mujassimah zaman sekarang mereka terbagi kepada dua bahagian. Bahagian yang pertama mengatakan Allah duduk atas arash, ini lebih dahsyat. Bahagian yang kedua mengatakan kita tidak mengatakan Allah duduk di atas arash, tapi Allah bertempat di atas arash. Tapi bagaimana dia bertempat ini kita tidak mengetahui, tetapi dia bertempat. Maka ini adalah daripada apa yang kita mendengar daripada golongan yang menisbahkan tempat dan badan dan arah kepada Allah Subhanahu wa taala, dan fahaman mereka bahawasanya Allah Subhanahu wa taala itu bertubuh yang mempunyai 2 kaki dan 2 tangan dan sebagainya. Akhirnya mereka menggambarkan Allah ini seperti manusia. Ini adalah kita lihat natijah daripada fahaman mereka. Maka berkenaan dengan mengkafirkan mereka, maka ulama kita mereka berbeza pendapat. Sebahagian daripada ulama kita mengatakan kalau sekiranya kaum Mujassimah yang menyifatkan Allah seperti bertubuh, ada 2 kaki, 2 tangan, sebagai jisim, dan duduk di atas arash, sifat seperti ini, maka ulama kita mengkafirkan mereka. Tetapi golongan yang mengatakan Allah Subhanahu wa taala itu bertempat di atas arash, dan kita tidak mengetahui bagaimana dia berada di atas arash, cuma kita beriman bahawasanya dia bertempat. Maka di sini para ulama kita mengatakan, sebahagian daripada ulama mengatakan ini adalah bid'ah dalam akidah yang boleh membawa kepada kekufuran. Jadi apa yang perlu kita faham di sini
adalah bahaya tentang fahaman seperti ini. Kita lihat ini bagaimana Al-Imam As-Sanusi, lihat ini apa Imam Sanusi mengatakan dalam Aqidah Sanusiyah. Bagaimana beliau mensyarahkan ini dengan syarah yang panjang lebar, yang menerangkan ini kepada kita apakah ini yang dimaksudkan bila kita membicarakan perkara yang mustahil bagi Allah. Apa yang dimaksudkan dengan laisa kamitslihi syai'. Allah ini tidak sama ini dengan makhluknya. Kita lihat segala yang sifat yang ada pada makhluk wajib kita menolak bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Ayat-ayat mutasyabihat seperti mana Allah mengatakan Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa, yang ini ditakwilkan dengan takwil yang layak bagi kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga Allah Subhanahu Wa Taala yang ini mengatakan dalam ayat ini dalam suratul Qaf, wa nahnu aqrabu ilaihi min hablil warid, kami lebih dekat ini kepada manusia daripada tulang lehernya. Adakah dimaksudkan Allah berada di dalam manusia? Ditakwilkan. Maksudnya ini Allah Maha mengetahui atas apa yang manusia melakukan. Bukan maksudnya Allah bertempat di dalam manusia. Kalau kita mengambil ini zahir ini makna, maka kita terjebak dalam, bukan saja dalam tajsim, kita terjebak dalam hulul, boleh membawa kepada kekufuran. Jadi ayat-ayat Al-Quran salah tafsir boleh membawa kepada kekufuran yang jemaah dirahmati Allah. Itu sebab bila kita berhadapan dengan ayat-ayat mutasyabihat, ayat-ayat yang kita lihat orang mengatakan ini dan orang mengatakan itu, balik ini kepada kita ulama kita. Lihat ini kepada tafsir Tabari, lihat ini kepada tafsir Qurtubi, tafsir Fakhruddin Razi. Lihat ini apa mereka mengatakan. Adakah mereka mengatakan seperti mana kaum Mujassimah mengatakan Allah duduk atas arash, Allah bertempat di atas arash? Tidak sama sekali. Ulama-ulama kita bahkan mengkafirkan orang ini yang menisbahkan tempat ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi perkara seperti ini perlu yang kita faham ini dengan baik. Ayat-ayat mutasyabihat ini banyak lagi dalam Al-Quran. Misalnya ini kita ada ayat Allah mengatakan bal yadahu mabsutatan, yakni ia berkait dengan ayat sebelumnya. Orang Yahudi mengatakan Allah bakhil. Orang Yahudi apa dia mengatakan? Yadullahi maghlulah, yakni tangan Allah Subhanahu Wa Taala itu diikat. Ini orang Yahudi. Apa maksud mereka tangan Allah diikat? Bukan maksudnya ini fahaman mereka Allah bertangan, maksudnya Allah bakhil. Sebab kita berkenaan dengan al-yadu maghlul dalam istilah ini bahasa Arab, ini dalam fahaman ini bahasa Arab, ini dalam segi peribahasa kita mengatakan seseorang itu bakhil, yakni seolah-olah tangannya diikat, dia tidak mampu untuk mengeluarkan wang daripada poketnya. Tangannya diikat. Sampai hari ini orang Arab menggunakan istilah ini. Kalau mereka nak mengatakan fulan bin fulan bakhil, mereka mengatakan tangan yang diikat. Bukan maksudnya tangan yang dimaksudkan ini tangan yang betul-betul ini diikat. Yakni maksudnya ia membawa makna orang itu adalah bakhil. Yakni maksudnya seolah-olah tangannya diikat dan dia tidak dapat mengeluarkan wang ini daripada sakunya. Jadi apabila Allah mengatakan qalatil yahudu yadullahi maghlula, orang Yahudi mengatakan tangan Allah itu diikat, dan selepas itu Allah mengatakan bal yadahu mabsutatan, selepas itu Allah mengatakan walu'inu bima qalu, dilaknati apa yang mereka mengatakan sebab mereka menisbahkan sifat mustahil bagi Allah. Maka Allah apa mengatakan? Mereka dilaknati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan Allah mengatakan bal yadahu mabsutatan. Bahkan yakni tangan Allah Subhanahu Wa Taala itu mabsutatan, yakni tidak diikat, bahkan dilepaskan. Maksud di sini adalah, sekali lagi, dia adalah peribahasa menunjukkan bahawasanya Allah Subhanahu Wa Taala karim, daripada sifat Allah. Allah Subhanahu Wa Taala mempunyai ini sifat pemurah. Allah Subhanahu Wa Taala pemurah. Yakni bukan yakni maksudnya Allah Subhanahu Wa Taala yakni mempunyai yakni dua tangan yakni sebagai jisim dan anggota bagi Allah. Tidak ada yakni ulama kita yang mengatakan sedemikian, melainkan yakni kaum yang dikenali sebagai musyabbiha dan mujassimah. Maka bahaya yakni fahaman tajsim dan fahaman yakni tashbih, bahaya bagi fahaman ini, dia boleh merosakkan akidah seorang muslim. Kalau kita tidak berjaga-jaga, dia merosakkan akidah kita. Apabila akidah kita rosak dengan fahaman ini seperti ini, maka amalan-amalan kita juga akan menjadi rosak. Maka ini daripada perkara yang menjadi kewajipan yang kita hari ini untuk kita membicarakannya dan untuk kita menerangkannya, dan begitu juga bagi kita untuk kita mempelajari dan kita menjagai. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Begitu juga kita mengatakan mustahil yang bagi Allah Subhanahu Wa Taala disifatkan sebagai kecil dalam segi badannya, ataupun besar dalam segi badannya. Ini malah mustahil. Kita tidak boleh mengatakan zat Allah itu besar, zat Allah itu kecil. Dan bila kita mengatakan Allahu Akbar, Allah Maha Besar, bukan maksudnya besar di sini adalah besar dalam segi zat, tetapi besar di sini adalah besar dalam segi kedudukan, besar yang ini dalam segi kekuasaan. Ini yang kita maksudkan.
Jadi kita tidak boleh menyifatkan Allah itu besar dalam segi bentuk yakni zatnya. Maka Allah tidak dirangkumi yakni dengan had. Dia tidak yakni dihadkan yakni dengan tempat, dia tidak dihadkan yakni dengan benda dan sebagainya. Dan begitu juga perbuatannya tidak ada aghat. Ini saya nak terangkan. Ini yang kita akan bicarakan insya-Allah ini pada hari ini pengajian kita. Bila ulama kita mereka mengatakan seperti mana Al-Imam Sanusi di sini dia mengatakan perbuatan Allah Subhanahu Wa Taala tidak ada gharat. Gharat ini dia ada jamak bagi gharat. Apa maksudnya? Saya memberikan misal untuk kita faham. Sekarang ini kita manusia ini misalan, kalau kita menanyakan ini diri kita misalan, satu orang ini pergi ke kerja misalan, kita menanyakan kenapa ini kamu pergi ke kerja? Kenapa kamu pergi ke kerja? Apa maksudnya? Maka dia akan mengatakan misalan aku pergi ke kerja yakni supaya aku mendapatkan yakni wang dan aku mendapat bayarkan bil dan sebagainya. Maka ini adalah tujuan daripada perbuatan bekerja. Allah Subhanahu Wa Taala tidak disifatkan dengan ada tujuan. Yakni maksudnya kita tidak boleh mengatakan Allah menciptakan manusia sebab Allah berhajat kepada manusia. Allah menciptakan jin sebab Allah berhajat kepada jin. Allah menciptakan malaikat sebab Allah berhajat kepada malaikat. Ini mustahil. Allah tidak ada hajat yakni kepada selain daripada ciptaannya, dan bukan maksudnya Allah menciptakan, bukan maksudnya dia berhajat kepada ciptaannya. Ini yang kita maksudkan dengan adanya tujuan. Yakni Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak menciptakan sebab ini dia berkehendak kepada ciptaannya. Ini adalah mustahil. Sebab ciptaan ini diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah berkehendak? Bagaimana Allah memerlukan kepada sesuatu yang dia sendiri menciptakan? Ini mustahil. Sama juga bila kita membicarakan tentang tempat ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala, arash ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita mengatakan Allah menciptakan arash dan disebabkan dia memerlukan kepada arash, sedangkan wujudnya tanpa tempat sebelum ciptanya arash. Maka dia menciptakan arash ini bukan yang ini disebabkan dia memerlukan arash ini untuk berhinggap ini kepadanya, na'udzubillah min zalik, akan tetapi dia menciptakan arash ini untuk menzahirkan kebesarannya. Nampak tak? Bukan yang ini maksudnya dia memerlukan. Begitu juga Allah menciptakan manusia, bukan maksudnya dia memerlukan kepada manusia. Bukan maksudnya ini dia memerlukan ini kepada, bukan maksudnya dia memerlukan ini kepada manusia. Ini adalah mustahil. Sebab Allah Subhanahu Wa Taala kita mengatakan tidak memerlukan kepada selainnya. Apabila kita menisbahkan keperluan ini kepada Allah, maka dia sama dengan makhluk. Makhluk ini juga memerlukan. Seperti mana kita manusia ini kita memerlukan kepada makanan dan minuman, kita memerlukan kepada bantuan. Allah Subhanahu Wa Taala tidak memerlukan kepada selainnya. Tidak memerlukan kepada selainnya. Maka kalau orang menanyakan kepada kita kenapa dia menciptakan manusia, kalau dia tidak memerlukan ini kepada manusia, kenapa ini dia menciptakan manusia? Jawapannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala menciptakan manusia sebab dia berkehendak sedemikian. Bukan maksudnya yakni dia memerlukan kepada manusia, tetapi dia berkehendak untuk melakukan sedemikian. Dan la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Tidak ada yang dapat menanya Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tidak ditanya, tetapi selain Allah yang akan ditanya. Yakni Allah Subhanahu Wa Taala tidak ditanya kenapa dia melakukan sedemikian dan sedemikian. Ulama kita hanya membicarakan hikmah. Kenapa dia menciptakan manusia, yakni Allah Subhanahu Wa Taala, yakni menciptakan manusia, menciptakan alam ini, menciptakan jin dan sebagainya, yakni untuk menzahirkan yakni kepada menzahirkan kebesarannya. Ini adalah daripada hikmah. Tetapi hakikatnya adalah dia menciptakan segala-galanya sebab yakni dia berkehendak melakukan sedemikian, bukan yakni disebabkan yakni dia memerlukan. Jadi di sini penulis ini mengatakan mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala ayat tasifa bil aradi fil af'ali wal ahkami. Jadi pertama sekali tujuan dalam perbuatan, yakni dalam ciptaan, seperti mana saya mengatakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala tidak mempunyai keperluan yakni untuk menciptakan segala-galanya. Dia menciptakan segala-galanya sebab dia berkehendak sedemikian. Yang kedua, wal ahkam, yakni Allah Subhanahu Wa Taala dia mewajibkan, dia mengatakan perbuatan ini sunnah, ataupun dia mengharamkan zina, dia mengharamkan yakni minum arak, dia membolehkan sebahagian yakni perbuatan yakni manusia dan sebagainya. Adakah Allah Subhanahu Wa Taala apabila dia mewajibkan kita melakukan salat, dia memerlukan kepada salat kita? Tidak sama sekali. Allah Subhanahu Wa Taala mengharamkan zina. Ramai orang melakukan zina. Adakah dimaksudkan ramai orang melakukan zina dia telah melakukan sesuatu kekurangan bagi Allah Subhanahu Wa Taala? Tidak sama sekali. Maka Allah yakni mewajibkan dan Allah ini mengharamkan, bukan maksudnya dia memerlukan kepada perbuatan wajib ataupun dia memerlukan kepada manusia supaya manusia tidak melakukan yakni benda yang diharamkan. Ini adalah mustahil bagi Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala yakni dia mewajibkan yakni ke atas manusia untuk memuliakan manusia. Bukan maksudnya dia mewajibkan kita salat
supaya apabila kita melakukan salat maka darajatnya ini naik. Ini adalah mustahil. Tetapi ada orang Islam yang difaham ini begitu. Dia menyangkakan dia melakukan yang ini salat, dia melakukan puasa dan sebagainya, Allah mendapatkan manfaat daripada ibadatnya. Ada orang yang tidak faham ini masalah ini, maka dia menyangkakan sedemikian. Maka ini adalah perkara yang harus juga kita berjaga-jaga dan kita memahami bahwasanya Allah Subhanahu Wa Taala dia tidak memerlukan kepada ciptaan kita, dia tidak memerlukan kepada ciptaannya, dan dia tidak memerlukan kepada apa yang dia mewajibkan ataupun apa yang dia mengharamkan ataupun apa yang dia mengatakan sebagai sunnah dan makruh dan mubah. Maka dia tidak memerlukan kepada amalan manusia, dan dia tidak dimudaratkan dengan maksiat yang dilakukan oleh makhluknya. Jadi ini yang dimaksudkan kita mengatakan Allah tidak bersifat dengan mempunyai tujuan bagi perbuatannya dan bagi hukum ahkamnya. Jadi saya rasa kita dapat memahami insya-Allah. Dan saya galakkan mereka yang mahu mengikuti kitab ini Ummul Barahin, antum beli kitab ini Ummul Barahin. Beli kitab ini Ummul Barahin. Antum juga boleh mendapatkan PDF ini. Ini saya dapatkan download daripada internet. Boleh dapatkan PDF. Ini saya menggunakan PDF. Kalau kita tidak beli sekalipun, kita boleh download ini. Dan kita boleh mengikuti pengajian ini. Tapi apa yang penting saya ingin mengatakan adalah kita perlu ada kitabnya. Sebab bahas-bahas ini seperti ini, kita mesti melihat dan mempelajari ini. Bukan setakat kita dengar sahaja. Sebab dia memerlukan kefahaman dan dia memerlukan ulang kaji dan hafalan sehingga kita dapat memahami. Ini lagi satu perkara ini saya nak tekankan. Mempelajari ilmu akidah ni, para jemaah sekalian, dia bukan dengar syarahan. Dia bukan seperti kita dengar syarahan kita duduk dan kita dengar saja begitu, selepas itu kita off. Caranya bukan begitu. Kalau kita cara begitu, mungkin bertahun-tahun kita belajar cara seperti ini, mungkin kita tak faham. Kita tidak faham disebabkan kesilapan kita adalah kita tidak mengikuti manhaj yang betul dalam mempelajari ilmu. Jadi manhaj yang betul dalam mempelajari ilmu, pertama sekali kita mesti ada kitab. Kita mesti ada guru, dan kita mesti ada ulang kaji dan memahami apa yang disebutkan. Baru kita akan mendapatkan manfaat. Kalau tak, kita belajar dan kita lupa. Kita belajar dan kita lupa. Akhirnya kita tidak mendapatkan apa-apa. Selain insya-Allah dapat pahala atas usaha mendengar dan sebagainya. Tapi kita mahu lebih daripada pahala. Kita mahu kefahaman. Sebab ini yang akan membentengkan kita daripada fahaman-fahaman yang membahaya. Selepas itu penulis mengatakan wa kadza yastahilu alaihi ta'ala an la yakuna qa'iman bi nafsihi. Begitu juga mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala, Allah tidak berdiri atas dirinya. Tidak kita mengatakan qa'iman bi nafsihi. Ini seperti mana Allah mengatakan dalam suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad Allahus samad, as-samadiyah. Yang dimaksudkan dengan as-samadiyah maksudnya Allah Subhanahu wa taala berdiri dengan sendirinya. Apakah yang dimaksud dengan berdiri dengan sendirinya? Maksudnya sekali lagi Allah dia tidak bertempat. Pertama sekali, nampak tak? Ini Quran mengatakan sedemikian. Walaupun hari ini ada orang yang ada kemusykilan mengatakan mana dalil, subhanallah, ini dalilnya kita lihat ayat muhkam suratul Ikhlas para jemaah sekalian. Allah Subhanahu wa taala menafikan dirinya tempat. Bagaimana umat Islam boleh terjebak dalam fahaman ini? Maka ini adalah kita mengatakan syubhah yang wujud maha rajalela pada akhir zaman. Akhir zaman seperti mana Nabi SAW mengatakan manusia akan menghadapi fitnah seperti malam yang gelap. Malam yang gelap, kita tidak dapat membezakan apa yang hak dan apa yang batil. Ini yang berlaku sekarang ini. Jangan kita menyangkakan kita hidup dalam zaman kegemilangan. Ini bukan zaman kegemilangan. Ini adalah zaman kegelapan para jemaah sekalian. Hakikatnya ini adalah zaman kegelapan. Berapa ramai umat Islam keliru tentang akidah mereka, keliru tentang masalah fikih, hatta hukum ahkam solat. Masalah solat keliru. Masalah masuknya waktu keliru. Ini merupakan kalau 30 tahun yang lalu, 40 tahun yang lalu, ulama-ulama kita yang ada 40 tahun, 50 tahun tidak terlintas pun dalam fikiran mereka. Saya merasakan umat Islam boleh sampai kepada had seperti ini, hatta berkenaan dengan masuknya waktu solat pun ada syak. Tapi ini berlaku pada akhir zaman.
Begitu juga dengan perkara-perkara yakni yang tidak terlintas ini pada ulama kita yakni zaman dahulu, sebab disebabkan perkara tersebut yakni perkara yang sangat terang sekali. Yakni mereka tidak terlintas dalam fikiran mereka ada orang yakni boleh mengatakan ini Allah duduk atas arash, yakni tidak terlintas ini kepada fikiran mereka. Bagaimana ini Tuhan ini yang menciptakan arash, yang menciptakan segala-galanya, berhajat ini kepada arash dan duduk ini di atasnya. Tetapi ini berlaku ini pada zaman yang kita tinggal pada hari ini. Jadi kita lihat yakni manusia keliru dalam perkara-perkara akidah yakni yang terang, yang zaman dahulu tidak ada masalah sekalipun di dalamnya, tetapi hari ini syubhah ini kembali dan merangkumi dan mengacau fikiran yakni orang awam, sehingga kalau kita lihat ini orang yang keliru tentang berkenaan dengan kewujudan Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai ini umat Islam hari ini dalam keadaan syak sama ada Allah wujud ke tidak wujud. Begitu juga ini keliru sama ada Allah bertempat ke tidak bertempat, sama ada Allah berbadan ke tidak berbadan. Ini menjadi syubhah ini hari ini. Hari ini menjadi syubhah. Zaman dahulu ini mereka tidak terlintas pun ini tentang perkara seperti ini. Disebabkan ada ulama dan mereka belajar agama mereka dengan baik, dan ramai orang yang belajar dan sebagainya. Tetapi disebabkan zaman yang kita tinggal hari ini, maka hatta orang yang belajar dengan cara yang salah juga ini akan menjadi keliru. Keliru tentang masalah akidah, keliru ini tentang masalah sifat, keliru ini tentang kenabian. Ada nabi selepas nabi ke tidak ada nabi selepas nabi, keliru. Jadi syak ini hari ini orang. Begitu juga dengan masalah fikih hukum ahkam, berkenaan dengan salat, berkenaan dengan zakat, berkenaan dengan puasa. Begitu juga dengan tasawuf. Adakah tasawuf itu bid'ah ke bukan bid'ah? Hari ini menjadi syubhah. Orang menjadi syak. Adakah yakni ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, membaca Yasin 3 kali pada nisfu Syaban haram ini boleh masuk neraka ke ataupun bagaimana? Ataupun yakni kita berkumpul yakni malam ini nisfu Syaban, adakah yakni kita melakukan perbuatan yang diharamkan ataupun ini perbuatan yang bid'ah? Hari ini menjadi syubhah. Maulid Nabi SAW ini juga ini menjadi syubhah. Yani hampir segala amalan hatta zikir, amalan yakni zikir yang membaca subhanallah selepas salat, berzikir ini selepas salat, berdoa selepas salat, angkat tangan selepas salat, semua ini ada syubhah. Semua yang orang ini syak ini di dalamnya hari ini. Kita hidup ini dalam zaman kita lihat semua yakni amalan ini Islam, tidak ada pengecualian. Segala yakni amalan yang di dalam Islam ada syak ini di dalamnya. Maka apa sebabnya? Disebabkan yakni fitnah ya jemaah. Disebabkan ini yakni kejahilan yakni yang wujud, disebabkan yakni ada golongan-golongan yang menaburkan fitnah, yang menyebabkan orang awam terpedaya dengan fahaman-fahaman yang salah. Dan begitu juga dengan perkara-perkara yakni yang dibicarakan yakni di internet, dan begitu juga yakni di social media yakni dan sebagainya. Dan apabila orang yang tidak belajar agama dengan betul, maka terkesan yakni dengan fahaman-fahaman ini seperti itu. Dari zaman yang kita tinggal, apa yang saya ingin mengatakan ini sebelum saya berhenti ya. Apa yang saya ingin mengatakan, segala yakni fahaman-fahaman yakni yang bercanggah dengan Islam hari ini muncul. Ini fitnah. Ini adalah ujian kita umat akhir zaman. Itu sebab Nabi SAW ini mengatakan, manusia-manusia yang tinggal ini pada akhir zaman, Allah akan memberikan ganda pahala 50 yakni orang. Yakni satu amalan seolah-olah 50 orang yang ini punya amalan, dia dapat pahala. Sahabat ini menanyakan, 50 orang daripada mereka ataupun daripada kami ya Rasulullah? Nabi mengatakan bal minkum. Nabi mengatakan bahkan 50 orang daripada kamu. Yakni amalan, yakni satu amalan yang kita mengamalkan dalam zaman fasad dan mungkar, Allah Subhanahu Wa Taala akan menggandakan yakni 50 ganda yakni pahala yakni yang diamalkan oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah perkara yakni subhanallah, yang kita yakni sebagai umat akhir zaman yang hidup ini dalam zaman yang kita menyaksikan perkara ini, tanda-tanda kiamat yang besar dan sebagainya yang wujud ini pada zaman yang kita tinggal pada hari ini. Maka tidak ada syak ini kita hidup ini dalam zaman yang disifatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tetapi dalam masa yang sama ada berita gembira. Berita gembiranya adalah apabila kita berpegang ini kepada akidah kita, berpegang ini kepada ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka kita akan diberikan ini ganjaran yang besar, ganjaran yang lebih besar daripada mereka-mereka yang datang ini sebelum kita. Jadi dalam masa yang sama juga kita ada berita gembira, maka kita sebagai umat Islam harus ini kita usahakan ini atas mempelajari ini agama kita dengan baik dan mengamalkan ini dengan betul. Dan dalam masa yang sama ada kita mengatakan ikatan ini dengan para ulama, dengan aulia Allah Subhanahu Wa Taala, sebab mereka adalah warasatul anbiya, pewaris dari para nabi ini dan rasul. Apabila kita ada masalah dalam memahami mana-mana bahagian dalam agama kita, maka kembali kepada warasatul anbiya, seperti mana Allah mengatakan innama yakhshallaha min ibadihil ulama.
Orang yakni yang takut kepada Allah hanya senya adalah para yakni ulama. Ini adalah ulama rabbaniyun. Bukan saja ulama yang ada ilmu, tetapi ulama yang dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini adalah sandaran kita kembali kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala mati kita dalam Islam dan membangkitkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.